ni Debata na sumurung sian sitadoan, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan goar ni Kristus Jesus Tuhanta i. Amin. Horas ma di hita saluhutna. Pandita Samuel Simanjuntak sian HKBP Bogor, pendeta fungsional, inanta Pandita Marturia boru Tambunan. Tolu di hami dakdanak, dua boru, sedang marsikola dope alai sambil karejo, nomor tolu tong sedang kuliah dope. Hami tinggal di Bogor Baru Taman. Sahat ma tabe ni keluarga nang huria na paborhathon ahu tuson. Sahali, selamat tahun baru ma di hita saluhutna. Dalam hidup selalu ada pilihan. Dan untuk tema hari ini, itu adalah pilihan dari kita semuanya. Allah berkata, "Saya akan menyertaimu tahun 2024. Tetapi saya akan mengutus malaikat untuk pomparan Toga Sianturi. Saya mengutus malaikat." Pilihan pertama adalah, ya, oke-oke saja. Entah malaikat atau siapa pun yang Kau utus, Tuhan, kami siap. Yang penting sehat, berhasil, anak-anak sukses semua, banyak harta, semua dapat. Mungkin ada satu yang demikian. Lalu pilihan kedua, jangan, Tuhan. Kasihanilah kami, Tuhan. Tuhanlah yang bersama kami. Itulah yang diangkat tema oleh punguan kita hari ini. 31 Oktober saya dihubungi amang sintua, lalu saya tidak lihat. Tanggal 1 November dikatakannya, "Ai baru, Amang, alusi hamu otik asa binoto." Lalu di situ saya jawab, artinya sudah jauh-jauh. Tapi pilihan punguan Toga Sianturi hari ini dikatakan adalah, jangan malaikat, jangan yang lain, tetapi Engkau sendiri, ya Tuhan, yang bersama-sama dengan kami tahun 2024 ini. Puji Tuhan. Itulah tema hari ini. Aku sendiri hendak membimbing engkau dan memberikan ketenteraman kepadamu. Keluaran 33 ayat 14. Aku sendiri hendak membimbing engkau dan memberi ketenteraman kepadamu. Dung i ninna Jahowa ma, ingkon bohingku donganmu mardalan, asa hutogihon ho tu hasonangan. Di bahasa Batak, di bahasa aslina, fa iomarpana i ielekhu, fa haninghoti lah. Molo hubereng di terjemahanna i, unjonok-jonok do bahasa Batak i tu terjemahan aslina. Nang pe molo di bahasa Indonesia, nga pintor disimpulhon, au do, saya akan bersamamu. Alai molo di bahasa Batak, ingkon bohingku donganmu mardalan, panai ielekhu. Molo didok di tangiang pasupasu ni harum manang angka pandita, adong do disi dua, disondanghon Debata ma bohina tu ho. Dungkon i didompakhon Debata ma bohina tu ho. Apa artina? Dua harum itu atau dua pendeta itu artinya bahwa Tuhan akan memberikan jalan pelita yang benar bagi kita. Jadi mardalan do hita di haholongan. Didompakhon, artinya Dia bersama-sama dengan kita di tengah-tengah kehidupan kita. Didompakhon lapatanna solhot do Debata tu hita. Jadi molo didok panim el panim, bohi maradophon bohi si Musa jumpang dohot Debata, ndang na jumpang secara fisik. Alai Debata secara hiasan, Debata hadir di situ. Jadi molo didok bohi ni Debata, donganmu mardalan di 2024 on, lapatanna solhot jonok di koridor berkat. Jadi molo bohi ni Debata jonok situtu. Memang di bahasa Indonesia, Dia yang akan membimbing kita. Di Alkitab dikatakan Allah sudah begitu banyak melakukan kebaikan. Jadi molo pola di Bibel i didok songon on, dihalomohon Debata do ibana. Dihalomohon Debata do si Musa, dihalomohon Debata do si Daud. Artinya adalah Allah berkenan kepadanya, matsa hen bainai. Itu adalah khas Ibrani. Bagaimana Tuhan sangat sayang kepada seseorang. Jadi molo di bahasa modern didok dope, bagaimana seorang pria atau seorang perempuan, molo di halak Batak mandokkon, molo nga lubuk-lubuk taktokku, ala jumpang tu anak boru i manang jumpang tu dolok i, i ma omak parumaenmu, i ma bapa, helam. Artinya sudah ada tarikan yang luar biasa. I do ma na hira songon i do Debata maradophon sasahalak na dihalomohonna, Allah berkenan kepadamu. Semoga ma ndang holan tu panitia Allah berkenan. Allah berkenan kepada Toga Sianturi di bagasan tingki on. Bahasa yang luar biasa. Yang pertama sekali dikatakan di Alkitab kita adalah kepada Nuh. Jadi naeng ro ma na sumar, naeng hancur ma sude portibi on, tetapi Allah berkenan kepada Nuh. Maka dia disuruh membangun satu bahtera. Jadi selamat do si Noak diuhuman ni Debata tu tonga-tonga ni portibi on, alani aha? Karena Allah berkenan kepada. Sugari tabereng bahasa Heber ni Job, Ayub. Aha didok disi? Adong do kandang manang tumbuhan berduri mengelilingi si Ayub. Holan diangkat i dipalua, ro ma godang masalah. I do ma na didokkon, molo adong istilah dokkon, pagarilah kami, ninna. Hira songon i do i. Supaya kalau molo ndang disi be memang, uloas ma ninna Debata. Dibuka ma pagar berduri, baru ro ma godang masalah. Terus itu, alai unang mago hosa. Itu kata Tuhan. Tuhan masih memegang kendali. Jadi molo tu si Noak didokkon, Tuhan berkenan baginya. Lomo do roha ni Debata. Asi do roha ni Debata, berbelas kasih. I ma nian tu punguanta di bagasan na sataon bolon on 2024. Boru, bere, ibebere. Las do rohangku mamereng skripsi ni boru Sianturi sian USU. Aha penelitianna? Perbedaan ni on dohot on Sianturi di Muara taon 63. Alai molo taon 78 didamaikan, ndang be siangkangan, ndang be paduahon, marampara ma hita. Jalan keluar yang baik. Asa mamboto-boto i. Songon na masa i, dung Kapolda imana di Sumatera Utara, Victor Ibadah i. Ompungmuna na masa i, sai mandok siangkangan, hami do siangkangan i. Jadi jolo Kapolda pe imana, didokkon di lelang na torop i bahwa hamu do siampudan, bereng ma jo sejarah. Alai ala so mardiha-diha hami na uju i, lomomuna mambaen, ninna. Sai unang sai songon i, luar biasa jalan keluar. Gabe hujaha do i ala ro marjamita au di Punguan Raja Sianturi. Oleh karena perkenanannya, ala lomo do rohana mida hita, diloas hita mangalpuhon taon baru on. Tahun 2023, kita membuat acara bona taon, memilih waktu, tempat, hanya oleh perkenanannya. Karena kita sudah menyadari 2023 kita dilindungi, disertai, yang Tuhan berkenan kepada kita, maka kita berusaha membuat acara bona taon. Jadi dokkon amang, ya, aduh, naeng dokkon amang, di Beang, oh, bagian peralatan di tentara, tu perbekalan na rohangku. Tuson ma hita ro, huboto boasa ison, asa aman nyaman do nuaeng. Manang alani harga do, ndang huboto be, hamu ma mamboto i. Alai songon do godang angka soldadu, tontu lebih nyaman, aman hita marende di tonga-tonga on. Perkenanannya, semoga masaken behena dia berkenan bagi kita pribadi lepas pribadi. Sai anggiat malum roha ni Debata tu ganup hita, ganup orang, tu paragenda. Allah berkenan kepada paragenda. Tu ketua, tu BPH, tu sekretaris, tu bendahara, ketua panitia bona taon, dan kita semuanya. Semoga Allah berkenan kepada kita. Mansai uli do ende nomor 68 i, ayat 4. Jala andorang so ayat 4 didokkon disi, tinaga ma hamu na ndang marguna, na marparbue. 2023 i ndang tarida parbuena. Ro ma muse ayat 4. Unang ma jo taba Tuhan, asi ma jo roham. Marjanji ma ahu 2024 on, ingkon marparbue ahu, aku akan berbuah. Alani, lehon ma jo di ahu tingki marbona taon sadari on, alai marjanji ma ahu tu taon on 2024, marparbue ma ahu. Aha marparbue? Molo marsahit keluarga besar ni marganta, ndang holan ketua dohot bendahara dohot tusi. Hita mamereng, mandapothon, mamangkulingi, i do na marparbue. Molo tengkel les, adong hepengta talean, i do na marparbue. Adong ma mago hepengna nantoari sada 58 juta di ATM, terganjal. Lalu dipapungu ma hami. Baru leanonta do, dipapungu hami ma. Alai soara ni ise do na umgogo? Na mandok asi ni roha i ate, inanta i. Uang ubatna do hape na sibuat panangko i ate. Angka na marasi roha on do, ndang mambahen agi aha. Berarti adong do halak na holan jambar hata, hape ndang raja adat, ndang parhata, ndang parsidabu. Holan mandok tabo na i, amang asi roha. Hubereng ma daftar list pambahean, ndang adong goarna. Na hulean on do nuaeng ma asi rohana, ahu Yesus. Lalu tergeraklah hatinya melihat yang lapar, dia membawa, memberikan makan 5.000 orang. Tergeraklah hatinya oleh belas kasihan, dipamalum na marsahit. Tergeraklah hatinya oleh belas kasihan, dihibur parompuan na mabalu i, naung telahaon i. Alani hita, molo i do endenta, naeng ma marparbue di taon on, sehingga Tuhan berkenan kepada kita. Adong do andorang so ayat i, waduh Tuhan, songon ende ni inang nangkaningan, Nyonya Raja Dugu dohot punguan ina. Ah, luar biasa tabo na punguan ina, na pintor hubayangkon do diakones HKBP. Pintor boi berbagi suara i, gabe dinikmatan HKBP manang gereja Batak, molo didok, ai songon na i surga do endemuna i, berarti i do juara. Anggo songon na i portibi on dope ende na biasa-biasa i. Songon i ma diakones molo marende hubege. Nanget do ndang gogo i pultakhon, alai boi itarik, kecuali na diparrohahon. Alai molo dinikmati, gabe sahat suara ni ende i. Ai luar biasa kan? Itu kata tadi. Utuslah aku supaya boleh dipakai berbuah. Pokali nangkaningan, ai satongkin do ajal ni jolma on. So sadihari be, i do nantoari sungkun-sungkun di partangiangan, boha do amang, ndang marulaon na badia. Aparat kebetulan ndang dikubur pandita, gabe holan acara negara. Masuk do au tu banua ginjang ninna nasida. Ai urusan ni Tuhan do tong i da. Ai gereja, molo dibaen pe agenda tu na monding, holan serah terima do i tu Debata. Ndang urusan ni gereja be on, nga ibaen di gereja silap, alai on urusan ni Debata ma na i. Debata ma mangaramoti orbuk ni bangkem, sahat tu haroro, Maranata surgo. Jadi sungkun baru amang, ndang marulaon na badia. Anggo ndang malua ulaon na badia ibana, ala songon i ibana ditugas, jala marujung ngolu ibana, ala so ra ro pangula ni huria, gabe dibuat aparatur, gabe kenegaraan dibaen, tontu Tuhan ma na mambuat. Alai taingot, Debata gok asi ni roha. Jala i do ende. Ndang binoto sadihari na jal ni ngolunta i. Alani tapature-ture. Boi dope songon amanta i, ndang sanga jo, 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 amang sintua i, asa i jo pandita marulaon na badia. Ndang sanga. Alai molo ture do ngoluna. Songon ende nomor 62 andorang so i. Boha do tu haholongan mate on sonari. Di banua ginjang do manang di api na rongko inna di ende. Ah, luar biasa ende tambaga on na rohangku. Alani di bagasan tingki on, di bona taon on ringkot ma mangido asi ni roha, mangido hasesaan ni dosa, marparbuehon dohot angka na asing. Ndang pola husungkun nangkiningan bendahara. Boha do, maol do hamu tekel les, molo paboa solidaritas. Ndang pola husungkun alana annon gabe paboa nasida, unang bocor ma, ai baen ma i grup i, ise na so manggarar, gabe inna do tung biasa. Hape ndang songon i antong, porong ma, alap porong do, molo hira ringkot, asa nau songon na dibereng daftar. Wah, gabe ketua 500.000, gabe hamu ma, gabe 150 dam antong. Dia na tarbaenmu, mardongan tangiang, i ma pasahat, i ma contoh. Dohot na asing. Nga hea do marjamita di panggabean sedunia. Luar biasa nasida, ndang huboto sonari hasilna. Dibaen do departemen-departemen. Tu raja adat, tu departemen mambangun jabu, tu departemen on lah. Luar biasa menurutku tadi. Ndang huboto manang na diulahon da. Alana dohot do au di acara i, laos mulak muse alani marrapot disi. Alani boha do hita di punguan on, aha ma na khas di hita? Khas, i ma somal terlambat, manang na i do, unang ma i antong. Khasna marsihaholongan, marsitangiangan, marsiurupan di tonga-tonga. Songon subtema i, firman Tuhan akan melatih kita melakukan berbagai hal di tengah-tengah kehidupan kita. Kemarin di acara ibadah keluarga ada seorang ibu mengatakan, "Masih 10 bulan lagi, masih panjang." Kita tidak tahu apa yang terjadi di depan, sehingga kita perlu tetap bersandar kepada Tuhan. Jangan pernah merasa kuat. Kita sebagai ciptaan Tuhan selalu membutuhkan pencipta di dalam kehidupan kita. Tapangido ma pandonganion ni Debata. Tarida ma i patar sian pangkataion. Ia do tanda-tanda bohi ni Debata na mardalan dohot punguan Raja Sianturi on di taon 2024. Tarida di parsaoranta tu humaliang dohot hita. Didok Tuhan Jesus, donganku do hamu sahat tu ajal ni portibi on. Boha do hita na rap mardalan? Molo marbadai amanta i dohot inanta i, pola ndang marsipangkulingan di jabu, ai disi dope bohi ni Debata. Manang na ditinggalhon be keluarga i? Atau kita merasa hebat dan kita luar biasa, gabe mengancam kehidupan ni jolma na asing? Apa kita masih disertai Tuhan? Jadi orang-orang yang disertai Tuhan 2024 ini tentunya dia akan menyesuaikan hidupnya dengan firman Tuhan. Asa mangalangka i ma na denggan. Nda tung pas i mangalesengi dongan, alai na rap di tonga-tonga ni ngolu. Tingki ruas nami adong di satu gereja di Jawa Tengah, adong Kapolres. Aha na terjadi disi? Mar-SIM hami. Ndang olo malanggar peraturan lalu lintas. Ndang olo mamangke narkoba. Kenapa? Ai ruas ni hurianta do Kapolres i. Unang hita pailahon ibana. Harus mendukung dia. Songon i do, molo didongani bohi ni Debata hita mardalan, nda tung maila baenonta Debata. Kita akan hidup sesuai dengan firman yang dinyatakannya kepada. Na didongani Tuhan, sonang do rohana molo adong hadameon yang bukan bersama. Tandi do hadirionna sian portibi on. Na piga hali naek boras dung sidung pemilu. Tarida do hata metmet ni na nidonganan ni Tuhan, tingki disungkun tu parboras, nga naek boras. Orang yang senantiasa dibohi ni Debata, dibimbing oleh Tuhan, dia tahu berkata-kata dengan baik, walaupun harga beras naik. Aha do hata metmetta molo na masa? Boha do hita mangkatai molo adong na masa? Kalau orang-orang yang punya hubungan istimewa dengan Tuhan, maka benar-benar dia luar biasa. I do jamita sadari on di HKBP. Adong kebenaran. Gabe dibereng Debata i kebenaran i. Gabe benar ibana ala ni haporseaon. Alai kebenaran on ma jolo tabereng. Di bahasa Junani, dikaiosune. Di bahasa Ibrani, tzadek, tsaddik manang tzadek. Alai na bahasa Heber on do na tabo. Tsaddik i bahasa Ibrani, molo didok gof, i ma herek, monyet. Boasa hubungan ni herek tu benar? On ma didok. Setiap orang yang bisa menguasai dirinya, ala di sisi dirinta on adong do sisi kebinatangan dan sisi kemanusiaan. Kalau dia bisa menguasai sisi kebinatangan, dia tidak muncul terus, berarti dia adalah orang benar. Na tigor do ibana. Alai molo sisi kebinatangan i do, hurang indahan annon, pintor pangarsima-simason. Ndang dapot sisampulu ni on, na so bereng-bereng ke, bah, nomor sada, nomor dua de. I do hurang marga keramik on na rohangku. Ise ma naeng martangiang nuaeng, asa i au i. Sai sada ma na martangiang, unang lima. Unang gabe repot suru-suruan na mangatur. Sada ma na niangkon nomor dua. Molo di anak Sianturi ra nomor tolu on ma. Sianturi Sintua. Molo i tangiangkon. Alai atik na adong dope na tigor tangiang esa na rumingkot muse. Alani, boha do hita? Molo ndang dapot on. Ah, ndang ro be au tong na ro. Apala nga sai martangiang au tu Tuhan i. Nga husip-husip nian tu ketua panitia, ndang dapot, daong. Molo hita, ingkon marpingkir. Pasu-pasu au Tuhan, taon na ro au ma mangalean sada kulkas na tolu tingkat i, i do da. I do ma, tingki ro mobil na mora i na tu jabuna, ro anakna i, ibuat paku, ise ate na mora on ninna, ibaen paku i tu mobil na bagak i. Ndang dapotan antong. Alai halak na anakna, pasu-pasu ma Tuhan, asa dapot songon on bapakku annon. Asa dipasu-pasu Tuhan, i do na diberkati. Jala fakta do i. Alani i, ba unang ma na manguasai hita hata ni Debata do. Songon i do bangso Israel di turpukta on. Mereka mau berangkat keluar ke Kanaan, alai nga lupa be nasida di Tuhan. Nga manomba lombu mas. Anggo sonari hita pe, ndang manomba lombu mas ate. Manomba Debata, on ma na tutu. Alani i didok Debata, ndang ro be au. Ndang dongananku be hamu, husuru ma suruan mandongani hamu. I do na nielek-elek ni si Musa. Jangan Tuhan, kasihanilah Tuhan. Dongani ma hamu. Ternyata Musa songon hamu do. Tumagon do mardonganhon Debata. Ndang tumagon mardonganhon surusuruan manang kesuksesan. Yang banyak orang asal mangaliat hepeng, udah. Ndang pola toho dohot Tuhan. Asal ma ro pangkat ni anakku sude, ndang pola Tuhan tusi. Alai molo dison, songon hamu, di tema on, Debata ma torus mandongani hami dunia di 2024 on. Tuhan akan membimbing mereka selama di perjalanan. Panangiei, ielekhu, bohingku dongan na mardalan. Dalam berkatalah songon si Musa, panim el panim, bohi dohot bohi. Songon hasolhotanna tu Debata. Alani i, di bona ni taon on, di hamu angka amang dohot hamu inang, jangan seperti bangsa Israel, cepat-cepat melupakan Tuhan. Persoalan melupakan Tuhan. Ganjang dope sai dalan nasida tu jolo. I do umbahen na didok. Molo Debata donganna, tingki hurangan nasida aek, boi do sian batu i ro aek. Tingki ndang adong saksang di bona taon nasida i, ro ma logo na gogo mambuat saksang tu pesta nasida i. Tingki so adong dahanon, ro ma nambur ni tano i paron, hape di gurun pasir do i. Ndang adong na mungkin boi berhasil mangolu disi. Alani i do mansalingkot do Debata dongan nasida. Hita pe di 2024 on, kita masih belum tahu, tetapi ketika Tuhan bersama dengan kita, i ma hata ni Debata di hita. Gabe mangalehon rest di bahasa Inggris, pananikhot i bahasa Ibrani, bahasa Indonesia, ketentraman. Na mardonganhon Debata, aha i dokkon? Asal kau tenang dan tinggal diam, Tuhan yang berperkara kepadamu. Dalam tenang dan diam, itulah kekuatan. Adong do na so apala ringgas marminggu mangati do. Dalam tinggal tenang, itulah kekuatanku. Jadi molo sega mobilna, tenang do iba. Gabe boto manelepon nasida. Jadi nangkin na mago ATM-na i, ala ndang tenang imana holan terjadi ATM-na i, pintor mulak imana tu jabu. Jadi ro ma na i sampingna i, iba suda ma hepengna on 55 juta. Dalam tenang, itulah kekuatanku. Hape sabotulna molo tinggal songon i na terganjal, tinggalhon anakmi disi, mulak ma ho mamboan buku tu jabu. Molo ndang call center, telepon tu BRI. Boha do na terganjal dison. Alana adong i lambungna na sahalak marhelm dohot marmasker. Diduga, dicurigai nama i. Boha muse? Adong muse CCTV, ndang mangolu muse CCTV. Tempat i sepi. Alai molo dalam diam dan tenang, itulah kekuatanku, sugari dihangoluhon. Boi do imana tenang. Nang pe naeng mambuat hepeng ringkot i nang curan di mobil. Aha do sibaenonku? Tontu boi imana tenang. Itulah kekuatanku. Di liturgi nangkaningan, sekalipun aku berjalan di dalam kekelaman, aku tidak takut, karena Tuhan bersama dengan kami. Ndang mabiar mate. Alani aha? Berarti paradiso adalah bagian saya. I do na nidongani Tuhan. Ndang na gabe so ro angka persoalan-persoalan di hita 2024. Boi do i ro, boi ndang ro. Tetapi kalau kita bersama dengan Tuhan, bohina di dalanta, boi ma hita tongtong mangulahon lomo ni rohana. Alana manjoujou angka sipanganon dohot angka tarupuk dison. Ganjang dope nian on, alana mulai Oktober disuru amang i. Jadi boi do goyang. Jadi molo hubereng annon si 20 lembar on, ba, nga olo do jarahan. Alana kekuatan ni marjamita, 15, 20 menit do, molo nga boi jago. Kecuali gaya marende hita, boru marjamita marende, anggo i boi tahan lili. Anggo songon on do, hundul hamu, tahan banting manangihon jamita, nga jago i. I do ma na hudokkon liturgi HKBP, jangan main-main. Mereka yang banyak berdiam diri dan menunggu, disuruh berdiri, berdiri, disuruh duduk, i do sabotulna mambaen ketahanan ni orang Batak tahan mangadopi angka persoalan-persoalan. Tung mate tungga ni dolina, boi do torus mangolu. Ala di liturgina nga tahan banting. Jadi hamu pe nga tahan banting. Songon na nornor pe hamu manangi-nangi. Tuhan ma mamasumasu hamu, amang, inang, naposo bulung. Sudah banyak tadi di doa syafaat. Hunikmati do doa syafaat na i. Na sude be do, ndang sai ada disi. Dohot sude hita, dohot na so dapotan ianakhon, na so dapot karejo, mangidangi na i. Mudah-mudahan anak ni si. Amin, i torin na hamu di bagasan rohamuna. Asa dibege Tuhanta, jala dijalo, jala dipatulus. Molo amanta pandita resort nami, sai somal do tu angka na sumerang, molo i jo imana martangiang, taon na ro. Tubu ma ianakhon, ninna do. Songon Debata na tu si Musa i, na tu si Abraham i. Alai marsahit, anggo hubege si Abraham na marsahit i, tanda do i, i tema ni epistel nami sadari on, si Abraham i hatai, gabe pola sampe marsahit, sai malum ma nasida da. Tuhan ma mamasumasu angka pengurus, torus hamu marsihaholongan da. Marga do holong ni roha i sian aha pe di tongatonga ni parngoluonta. Di holong ni roha do gabe godang artamu, gabe godang sinadonganmu, jala denggan parsaoranmu di tongatonga ni huria. Tuhan memberkati. Amin. Mauliate Debata Jahowa di bagasan Kristus Jesus. Nunga tolhas barita na uli tu hami, Tuhannami di bagasan Kristus. Ro do Tuhannami mandongani punguannami, Songon na hutangiangkon hami di ende nami, di tangiang nami, puji-pujian nami di koor, di vokal solo. Sadongani hami Tuhan nami di 2024. Ndang adong na mamboto aha na masa di gulmit ni ngolu nami. Jotjot do jolma na so paradehon dirina tarsonggot Tuhan nami. Mulai punguan parsadaan tugas ya, di bagasan tingki on. Nunga tangkas dipabotohon nasida Debata do na mangaramoti mandongani nasida 2024 on. Manang aha pe na masa tu diri ni ganup halak, tu galeri ganup halak, tagamon hami ndang tarsonggot. Ai bohi ni Debata do raphon dohot hami mardalan. Alani Tuhan, pasu-pasu ma punguan on, pasu-pasu pengurus, pasu-pasu panitia bona taon, dohot saluhut tangiang pangondian naung dipasahat ni inanami tu Ho Tuhan nami. Salo ma i, lehon ma i hombar tu lomo ni roham. Di na marpesta hami sadari on, pasu-pasu hami Tuhan. Molo adong angka na hurang, lobi di pangalaho nami, sesa dosa nami Tuhan nami. Ramoti hami annon mulak muse sian inganan on. Boi tolhas mamboan barita na uli tu humaliang hami. Ai mansai sagat, mansai tabo, mansai sonang do pesta nami. I ma barita na uli siboan nami tu humaliang. Dongani hami Tuhan nami, pasu-pasu amang sintua dohot inang sintua dohot hami saluhut. Holan di bagasan goar ni Kristus Jesus martangiang hami tu Tuhan. Amin. Tapasahat ma peliatan, laos marende ma hita. Hosa hami ma sian alealeonmi tu hami pelean nami tu ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti asa umparhaseang hami pelean on patimbul harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot portibi on. Buhai ma roha nami marhitehite Tondim. Asa lam tanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho. Marhitehite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Amanami na di bangusa, sai diparbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhanta. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala diparsaorhon ma damena tu tondim. Amen. Hot dope hita jongjong, tete.